Bismillah. Nochchi buch. Dalla bierschash qera bootsush. Scheitsa khartsu leina bootsush. Dalla bochur khizwash bootsush. Nochchi budunenchach bechash. Shei bucht enna beuzash bolush. Noh paychamarn oren bolush. Tünsa dalla khastan bolush. Buch oram larbjash bolush. Marshu ieshar tsiitsa dolush. Tsunna qiwash kenti bolush. Berza amal khadyash yolush. Eduklar dyash qonach wolush. Shay tieshaman gharwal dolush. Shay ghillaqi laqi yolush. Shay nohchallin khazna yolush. Shay dünallin chagwo yolush. Sini elalla sitsa dolush. Tsunna nisdin adat dolush. Özden gelse unal dolush. Komerşalla şeyin malх bolush. Gnihiyetam şey dagçuah bolush. Mayralla şey tumsa yolush. Kadiye ira heykal dolush. Baran bakkar çahka dolush. Ay inzariye khastamiye nohçalla. Dalasha sadella hoberkaddu. Madoqdu huhdulu shwartalla. Nohchi shutetsdaq mel khaladu. Bakham likhar khira dolush. Tqa ihda tersisas dolush. Shiedwash duakhwar usal lorush. Yamart lanna sardan bolush. Delan haqna tamloy bolush. Nisu daim lurush bolush. Daymah kaca sinash dolush. Şey dakhar yahlattin bolush. Mastaq tamca khedash wotsush. Wen sin laqi lalush botsush. Kilwain hagnash diebash yolush. Wey şeydina pusar dotsush. Yugmettigash merza yolush. Goyashnaçah woshal dolush. Shalhuanash sagamo yolush. Şey degnash sadillin bolush. Dala del çonna tuam bolush. Delan qallar şlurush bolush. Şeyin husmaşkah tsena bolush. Özdemat şeyin jawhar dolush. Adamlarar muhar dolush. Yahbihkan zay delat yolush. Dünallin suy hunar dolush. Wokka çunduaş körteh dolush. Gila çonna aga dolush. Mastaq çonna lahta dolush. Kurallina shalta yolush. Eysallina nialt dolush. İşta dakhar gazvat dolush. Berga nehar tahna botsush. Nohchi silah şeyce yolush. Dala qabna ve yuh yolush. Şey adamalla adam yer dolush. Şey nohchalla Nuh yer dolush aleyhissalam. Dela ta'war İbrahim yer dolush aleyhissalam. Gilqash Muhammed yer dolush sallallahu aleyhi ve sellem. İşt buk nohchi elhamdülillah. Leramca Ers bin Ebu Bakar.